Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Unammineq pissanganarsigaluttuinnartoq malinnaaffigeqqissallugu maannakkut piareerpugut. K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Nuuk unammipput. Muminnissarsioqqullugu målit sisamat angullugit K-33 siuaqqallattaagaluarpoq. Aamma målit tallimat angugaluarpaat siuaqqassutigalugit. Taamaattoq mumilivinnermi Nuuk qanilliartorpoq målinik marlunnik nikingallutik. Minutsit 30 kingulliit aallartittussaavaat. Monika Olsen takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Uani unamminermi dommeriusoq Stine Schack Jensen sillarmat unammineq ingerlaqqippoq. Alianak ajammat. Alianak inissilluavillugu. Paffigissoruna tassa Aviana Kaajammat. Uani unamminermi isertitaasut pingajuat isertinneqarpoq. Uuma unamminerup pingaaruteqassusaa tassani takusinnaavarput unamminerni siuliini minutsit ikittuinnaat isersimatinneqartarnikuuvoq, maannakkullu Aila Bibi Knudsen immikkut paarineqalerluni K-33 arsartuisa ilaat. Tassa assersuinertik sukaammiallassimagaat malunnarpoq. Aamma soorunami Nuuk arsartuut ajugaarusussaqigamik. Aamma Christine V. Lange immikkut paarineqalerpoq. Borna Motzfeldtip immikkut paarivaa. Tassa ippassaq unamminermi Nuuk Akuleriilli unamminerini Christine aamma immikkut paarileramikku unikaallakkami måli isertut, takussuarput uani taamatut assersortinnera immikkut qanoq kinguneqassanersoq Nuummut. Mita periarfissarsioriaaseq misilinniarpaat. Tassa qanillipallaartuungajallattaagamiuk Aala Pipi Knudsenip assersuisut taamaasilluni arsaq straffertussaassaaq. Aamma sakkortuallaamik sakammagu. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarpoq, taamaasillutillu tassa unammisut naligiikkallartilersinnaallugit. Suu, Pipi aappassaa minutsini marlunni anisitaavoq, K-33-mi imaattoq. Pingaarutilik aamma inissisimagami mianersulaartariaqassooq pingajussaa anisitaanaveersaalaarluni. Pilunnguaq Olsen straffertuussaaq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Taamaasillutillu unammisut tamarmik 14-eraarlutik maanna naligiilerput. Sukkaq. Aila Bibi Knudsen. Aila Bibi uani silatusaarluni, attorpallarnaveersaaginnarlugu arpaffissaanik assigiinnarpaa. Aamma målimiittup pikkoreqigami ajunngivippoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerugallalaarlutik K-33-miut periarfissarsiorniarnertik iluatsinngilaat. Aviana Kajammammut arsaq pivoq. Aammalumi isertillugu. Tassa Christina arsartut tiguaramigit taamaasillugu assersuisut imminnukartillugit Avianamullu inissarpilerluni. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu isertitseriarami sakkortussuserisinnaasanik ativissunnginnamiuk. Suu. Kisianni aamma Nuuk uani ulapippallaarpoq arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnertik naammassilluinnalersoq. Yes, Aila Bibi isertitsisissagaanni, ikiortariaagami taava ungasinnerulluni, tiløbeqarnerulluni, tassa arpannerulluni, arpanneroriarluni sukkatereerluni arsaq tigoriarlugu qummut pissikkaangami iluatsittarpaa. Mumereernermi Nuup assersuinini iluatsisimaartupiloorujussuuaa. Suu, arraa. Tassa, Mujaasiut tigutaqattamiuk. Aapiksiugaluarpalluunniit, taamatut, tiguseriavinnerunngitsoq kisianni nalorninartumiiallappat taanna minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqarsinnaagami. Suu, inuttaa. Aamma inuttaa, paatsuungarpasikkaluarpoq. Suu, inuttaa paatsuungarpasittorujussuugaluarpoq. Nipeqqutattoq Harpix atungaatsiaramikku. Ilaana. Aajuna taanna pisoq. Naa. Nusuttuunngikkuniuk nujai nipputtut. Minutserpassuit isertitsinngereerlutik. K-33-miut isertitsipput. Najannguaq Lyberth Sletterland isertitsisoralugu. Najannguup uani unamminermi isertitaa siulleq. Paarna Motzfeldt, ungasianiit isertitsivoq. Målmandi attoqassagaluarpaa. Nukissalaarnaannarunarpoq målimiittuusumut asuli uumisaarutaannarmik. Ja, aajuna. Kukimmippasippaa. Suallapput ullaaq kukiaarami. Uggorisimassavaa millimeterinnguit piikkani. Tunniusserialernerani sakattarneqarmat isikkamik attorneqaraluartoq taamaattoq Nuuk arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Utaqqisinnaassuseq atorluarlugu Nuummiut periarfissipput imminnut. Nana Chemnitz Frederiksen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa soorluuna qasulerneq K-33 nalunniutillattaalersoq. Kukkusaqattaalerput assut taavalu arriiffillutik. Aviana Kajammaap uani unamminermi isertitaasa tallimaat iserpoq. Taamaasillunilu Nuuk målimik ataatsimik kinguatsiareerluni maannakkut siuarsimaqqilerluni. Inussivi innukkaluttuinnarpoq qularnanngitsumik uku tulliuttussat angutit Nuuk aamma Nagdlunguaq, nuannissajunnarsigami aamma soorlu. Immaqa naligiiffiulaassasut. Aap. Uku isersimasut K-33 arsartut isumalluutaasut nukippassuarnik atuipput, Borna Motzfeldtikkut. Suu. Sukataarluaraluaqaaq. Nuuk assut assersuinermini inissilluarami, mumereernermi taanna qularnanngilaq muminnermi eqqartorluarsimavaat. Suu. Målmandertik ikiorluarnerulernikuuaat. Aamma aallarteqqaaramik mikinerumaannguamik målmandeqarami taava Qaqortormiut qulaatigut isaatitsileraluarami taava massakkut isersimasut anginerulaarami immaqa ammut K-33-miut isertitseriarlutik misilinnerusinnaagaluarpaat. Maannakkut Christina V. Lange immikkut paarineqarpoq. Taamaattumik Aviana Kajammat ungataatungaanut inissikkallarpoq. Avianap inissisimassarfianut Christina V. Lange inissilluni. Tassa Christina V. Lange arsamik aallarussisorlu Nuup arsarnera malunnartumik sukkatsittarpoq. Appakaatereersoq sakammagu minutsini marlunni annisitaanermi tamanna kinguneqartinneqarpoq. K-33 strafferluni aajuna alloriarnera ingerlaffissaata tungaanut taanna. Ja. Minutsini marlunni annisitaanermi kinguneqarpoq. Mia Egede Rasmussen. Unammisut naligiissilertuppaa. K-33 aallartinnginnermini taktikkersimasinnaagaluarpoq immaqa imaasullu Christina aallartitinngillugu aallaqqaataaniit ornillugu. Tassami unamminermi siuliini ippassaq takoreerpaat qanoq isaatitsillaqqitsigisoq taavalu immikkut paarineqalermat qanoq Nuummiut isaatitsinera unikaallatsigisoq. Aajunalu titarneq qaangerlugu tummaqqaarluni isertitseriarpoq. Tassa Mia nukippassuit atoqattaaramigit. Aap, suli minutsit 19-it sinnilaarlugit amigaataasut Qularnanngilaq uku isersimaqqaartuusartut unamminerup naammassiartornissaanut kissaqarumallutik anersaartulaarnissaq pisariaqartikkumaaraat. Taanna Motzfeldt kanaviarsuaqaaq uani unamminermi. Arfineq-aappassaa isertitsilluni. Aamma K-33-miut ullumikkut arsaqatigiinnera ingerlalluaqattaarami, soorunami ilaatigut kukkulutulaartaraluarput. Sungiukkaluttuinnarlutik GM naammassiartorpaat. Tassa. Kakkaak Inussivik Qaqortormioqarpalu. Ilaa. Taanna Motzfeldt arfineq-pingajussaa arsaq kaavisillugu målmand ungaqqusungarlugu inissippaa aajuna. Kaavisillualaavippaa. Porna alianaalaavissorpoq. Qaqortormiut quliinnaarpasikkaluartut nipituinnartunuku ana. Ianaakkaajammat. K-33 siuaqqanini ilaqqilaarsinnaanerlugu. Mia Egede Rasmussen isertitsivoq. Arfinilissaa isertitsilluni. Tassa taanna utaqqisinnaassuseq. Suu, iluaqutigillattaavaat. Arsaq sulitillugu. Taava Nuuk assersuinermini utaqqikatannaveersaartariaqarpoq taamatut periarfissarsitinnaveersaassaguniuk. Taamaappoq. Ataaseq siuarpallaalaarluni qaangertittorlu allat inissanittaramik Christina V. Lange tunioraannermingaasiit sukkatitsigaluarpoq. Taava qimappaat. Marlunngorlutik anillaffigisuuramik taamaakkaluartoq. Periarfissarujussuaq. Piviusuaq Olsenip uani atorluanngitsoorpaa. Tassa marluuttuuleraluaramikku Christina V. Lange. Aamma inuit nippasimaaqqigamik uku isersimaqatigiittut unammisut nipituumik imminnut oqaluutinngikkunik imminnut tusaaniarnerat ajornakusoortassooq. Aamma sungiusaasoq issiarutinngikkunik tupinnassaaq. Ilaa. Taavalu aamma unammilluni qasugaanni imminut oqaluunniit immaqa aamma nukissaqarfigineq killeqalersinnaasarluni. Ui! Millimeterikasik. Suu. Monika Olsen nammineq ingerlasinnaasimaagaluarluni. Nana Chemnitz Frederiksenimut tunniuppaa. Aamma taanna Nanap atorluarpaa. Unammersuarneq misilittakkatigut aamma katersiffigillualaavinnguatsiarpaa Nana Chemnitz Frederiksenip ukioqqortunngilaq. Ja. Unamminerit ilungersuanartut aqqusaarlugit uani taamatut unammersuaqataaneq inersimasuni aamma misilittakkatigut katersiffiginnguatsiarpaa. Ilaana akisussaaffimmi aamma tigusisarpoq. Kakkaak sakkortugaluaqaaq. Målimiittuat assut iserluarnikuuvoq. Nuup målimiittua. Målit nikingassutaasut amerlanerusimasinnaagaluarput. Heidi Rask, Nuup målianiittua, taanna assiilluaqattaartiginngitsuuppat. Taamaappoq. Nivi Sivertsen isertitsivoq, unamminermi aappassaa isertitsilluni. Suu, K-33 assersuisui sinittuulaarami. Suu. Ulloq siulleq K-33-miut massakkut arsarnermisullu arsarsimasuugunik arsarneqartussaangajappoq. Ja, qularnanngilaq ajugaasimasinnaasagaluarpoq Akuleriinut. Aana Piip assiillualaavippoq. Tamarmik anillaqqaarlutik 3 meterertarfiup ungataanut arsaq aallartittussaammassuk dommerip siggarluni aatsaat aallartittoqarnissaa piumasarivaa. Aajuna Christina V. Lange. Uani unamminermi kikkut tajumaasuunissaannut assigiinngisitsisuulerunarpoq aasiit. Inaana. Team timeout. K-33-mit piumasarineqarpoq. Hvem kan mandsopdække? Borna, kan du mandsopdække? Du mandsopdækker. Borna mandsopdækkissavaa Christina. Alangiivillugu. Kom, lad os finde vores spil igen. Ja, det er fint. De skal nok komme ind. Det der. Ajunngilaq taanna eqqissilluni aallarteqqittarneq. Ila. Ja. Unammineq aqussavarput. Aqunnassavavut. Ja. Ja. Ilumut. Aamma. Sapinngilagut. Tre kvarter. Taava qanilissaagut. 2 minutter. Parma, Parma, Parma isissoq, fløjmisoq. Tornakka avataani pingasuullutik. Aala pipilu. Ja. Tupinnanngilaq Christina V. Langep immikkut taaneqarnissaa K-33 toqqarmagu. Aamma paarsillaqqinnersiorput. Tupinnanngitsumik. Suu. Borna Motzfeldt immikkut paarsinermi alanngivillugu. Paarsisinnaasorineqartoq. Paarsisorititaa nummer 4 Niviaq qaangerteqattaalerami. Taamaammat Borna peqquneqarpoq, Christine immikkut paarissagaa. Ai, Aila Piip illooqqaminut Niviaq Knudsenimut tunniussaa illooraata isertippaa. Naa, ataatakasiaq. Isertitaa siulleq uani unamminermi periarfissarsillattaasarnikuuvoq. Pilunnguaq isertitsingajaavippoq. Nanna Chemnitz Frederiksenip uteriisernermigut arsaq annaaneqangajaavittoq qangumerivaa. Christine assorujussuaq eqeersimaarfigitippoq. Minutsit 12-iinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa maannakkutut inissisimatillugit tassa K-33 GSS tallimanngorpat semifinalemi unammisussanngorpasippaa. Nuup assersuinini inissisilluarnikooqigamiuk maannamut. Isersimasut taakku isumalluutaanerat nukittuut K-33 malugiartoramiuk. Aila Piipi qanillivallaartuulaartarami. Aamma immaqa qasunerup kinguneranik. Aamma inuusuttuarannguugami misilitai immaqa killeqalaarami. Suu. Aila Piipi. Siorna arsarnerat sanilliutissagutsigu arsarnermikkut K-33 pitsanngoraluinnarlutik unammersuarneq naammassiartorpaat. Suu. Aila Piipi inuusukkaluarluni assut unammillerluartarpoq, Christina unitseqattaarpaa, imatut artorsaatigingaarnagu. Tassa sekundit minutsillu ingerlarusaarnissaat Nuuk soqutiginerunnguatsiaramiuk imatut nukinngutissaqanngillat måleqattaapallannissamut. K-33 isaatitsinera tassuuna kaallassimaartiinnarsinnaaguniuk semifinalemi akuleriinnut unammisussaassaaq. Nuuk aamma Akuleriit unammimmata arnani Nuuk 42-22 kajumaanikuuvoq. Aamma imaassinnaavoq ulloq siulleq Nuuk imatut eqqarsarsimasoq, GSS ukioq manna pitsaaqaaq, nalunngereerpaat annerusumik taanna nukersorfiusariaqarani. Arfineq aappassaa Mia Egede Rasmussen isertitsivoq. Inissilluavillugu. Christina V. Lange suli Borna Motzfeldtip immikkut paarivaa. Dommeri sikkajaarpallaarpoq. Periarfissat takkunnissaa utaqqillugu sivitsulersorlu Nuuk arsaq annaavaa. GM aallartimmalli immaqa ullumikkut aatsaat taama K-33 arsarluartigivoq. Suu. Torperanuttuinnarput. Ai. Suu tassa pinngitsoorani malunniuttussaagami isumalluutaasut qasulerpata tunniuteriarakkat pitsaassusaa taama appaallattussaalluni. Suu. Maannguaq Berthelsen Nuummiut arsartuinnaq maannakkut isersimatinneqarpoq. Aviana. Arsaq iserpoq. Maja attualuarpaa. Måli isertitaasa arferngat. Suu, arsariasunngunga-nalaartumik iserpoq. Ai. Suu, tassa. Qasunaarunarpoq aamma. Qasulernerunarpoq tamanna kinguneqaannariaavoq. Monika Olsen isertitsivoq. Isertitaa siulleq kisianni titarnerup killingani iliminut ikiuilluarnikuuvoq. Ilaana, Monika isertitsinngikkaluarluniluunniit silataaniittuminut inissarsiussilluartartorujussuuvoq titarnerup killingani. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq Nuummeersuussappat Christina V. Lange avaqqunneqarsinnaanngilaq. Isertitai uuma unamminerup taama killinneranut pissutaapput. Tassa K-33-kkut ikioqatigiikkunnaaraangamik isertitsiniarnerminni arsaq isertikkuminaatsittarpaat. Kisianni uani unamminermi aliikkusersorluarneqaqaagut. Ilaana. Naligiiffioqaaq. Ala. Arsartilerpassinnaannginnamiuk. Iluatsingajavikkaluarpaa. Suu. Paninnguaq Larsen. Nuummiunut aamma uggornalaassooq Ajaja Silassen. Pikkoritsigaluni unammineq siulleq orluarsinermi kingorna peqataaqqissinnaajunnaarnikuugami. Tassa. Sunniuteqaqataasussatut inissittussatut qularnarunnaapajaareernikuugaluarpaa taama pikkoritsigaluni. Ilaana. Malugerpasinnguatsiaqaaq aamma. Mia Egede Rasmussen, K-33 23-aartippaa. Minutsit tallimat minulaarlugit amigaataasut team timeout Nuup piumasarivaa. Uatunginnut qassertarlutit. Takuuk, 5 minutsiinnanngorpoq arsarnissarput, kinguaqqagut ataatsimik. Angussagutsigit eqqarsarlusi arsartariaqarpusi ilaa. Forsvarimi ajunngitsumik inissisimagaluarpusi, arsaq siuniarlugu saassussiniaratik ingerlaannaq, illuatungerpiarpiaq ikani suna tamarmi ammavoq, isigisassarsi taakani ilaa. Saassussillusi, tunioraaterusaarnasi, iluatsinngippat, pick up, ilaa qeqqaniittut isumagisariaqarpaat sorleq ingerlatissanerissi. Kom nu! Pas, suli 5 meter! Unamminermi tulliuttumut Angutimmarik Kreutzmann unammeqataasussaagami iligiinnilu pingaarutilerujussuulluni Erni Jørgen Isak Olsen Nuup team timeouternerani uani aqutsisuuvoq. Aamma ujartungaa paasinartupiloorujussuupput. Ja. Aamma ilumoorami Nuuk isertitsiniaqattaarneq qeqqaniittorujussuugami, isuaniittut inissallit atorneqanngitsooqattaarlutik. Suu, Aviana. Tammeri sikkajaarpallaarpoq uani. Qaangereeraa. Nateq allarterneqalaallassaaq. Paninnguaq Larsen aliannaarluni. Ungataatungaaninngaanniit pississinnarluni isertitsivoq. Paninnguup uani unamminermi isertitaa siulleq. Tamarmik 23-aarput. Tassa maannamiit allanngortoqangaarnissaa ilimanarunnaarpoq. Tassa imaattussanngorpasippoq semifinalemi K-33 tallimanngorpat semifinale siulleq. Nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaq. GSS aamma K-33 tassani unammisuujumaarput arsaq tigorialernerani kiinaatigut patittoormagu Paninnguaq Larsen minutsini marlunni anisinneqarpoq aajuna. Taava semifinalip aappaani tallimanngorpat nalunaaqutaq sisamanut aallartittussami unammiumaarput Nuuk aamma Akuleriit. Angutit semifinalertussaat paasinarsilluarumaarput ullumikkut unammineq kingulleq aatsaat naammassippat. Mia Egede Rasmussen. Qulingiluassaa isertitsivoq. Arsarluarnerpaaq K-33-meersuussappat Borna Motzfeldtikkut Mia Egede Rasmussenillu arlaat taakku piukkunnartut ilagivaat, tamarmik piukkunnarput. K-33-meersuussappat arsarluarnerpaaq toqqagaasoq. Kisianni Nuummi uani unamminermi assigiinngissutaasoq Christina V. Lange Nuummeersuussappat arsarluarnerpaaq avaqqukkuminaappoq. Aammali målimiittuat iserluarnikooqaaq Nana Chemnitz Frederiksen. Tassa tallimassaa isertitsivoq. Målimiittumik taarsiinerat Nuup katatsikkiartuleraluarneranut aamma allannguissutaaqataanikuuvoq. Ai. Uu, tassa. Unapittuuneramik. Asulernikkut tunniussat pitsaassaat tappariassappat K-33 arsartuini. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Tassa eqqaariikkatsigut semifinalit taama pisussanngorput. GSS K-33-lu. Taavalu Nuuk aamma Akuleriit. Aliana taajammat isertittoq. Semifinalimi isumalluutinut ilaasinnaammat ajoqusertinneqarsaassagaan maannakkut piffissaagaluarpoq Aviana Kaajammaap anisikkallarnissaa. Aap. Suliassani naammassilluareerpaa. Ja. Taamaattumik nalaatsornikkut unammineq naammassilivissoq ajoquseq qanoq nangissappat iligiinnut uggornartorujussuusinnaagami. Taamaappoq. Nuuk målinik marlunnik siuarnissaminut periarfissaqalerpoq. Maja Skovgaard Motzfeldt. Qulaatigoortut tassa assertaramiit unamminerup naammassilluarnissaa pilerunnguatsiarlugu team timeout. K-33 piumasarivaa. Siana. Uani pakki marlunngorpaa. Siaginnaq, siaginnaq. Tunisaqartarnikuuvoq. Taanna nueqqilaartigu ila. Eqqissilaarta. Suli piffissaqarpoq. Men vi skal alligevel ikke være for langsomme. Ja. Vi skal have tre mål mindst. Ja. Sukkasuumik aallassuugut. Vi skal gå lidt stærkt. Skyd ud fra, det var aftalen. Aamma. Uani K-33 isertitsiniartarnermini kingullertigut Borna isuaniikkaluarluni assut silammut anillaqqagami taanna tassa aaqqitassatut eqqaaneqarpoq. Assersuisut eqitertoortaramikku taamaasillugu. Minutsi ataaseq sekundillu pingasut taamaallaat amigaataalerneranni. Unamminerup sapinngisamik pitsaasumik naammassiniarnissaa K-33 maannakkut siunnerfigalugu tunioraannini nangeqqippaa. Nuuk målimiittuuvoq aamma, arsarluarnerpaaq taama toqqagaasinnaavoq. Suu, K-33 pisaatsitsineranut unitsitsilluartorujussuuvoq. Suu. Heidi Rask. Team timeout. Nuummit piumasarineqarpoq. Ilimanarpoq tunioraateriaaseq aalajangersimasoq Ernip piumasariumaaraa. Sukkasuumik. Nappaaqqavoq. Sukkasuumik. Uangaanniit pakkaningaanniit aallarpat Store Kryds uannut. Ja, taanna. Fløjimukassuunga. Uangaanniit suminngaanniit arsaanninngaanniit. Store Kryds. Uaniissuutila. Soortorminngaanniit uangaanniit. Aa, pilluallassaatit. Ingerlatiinna. Ila. Assan, assan, assan. Tassami unamminerup naammassilivinnerani team timeoutertoqarnerani tunioraateriaaseq aalajangersimasoq kisiat eqqartussallugu ilimagisariaqarmat taanna eqqartorpaat. Qanoq pisoqarnissaanik ilitsersuisoq erniunngikkaluartoq Christian Emil Langiuvoq. Kisianni apeqqutaavoq tunniusseriarnerit qassit suli angumerisinnaanera dommerit tallinik kivereernikuummagu imaassinnaavoq pingasuinnanngortut. Suu. Dommerit tallinik kivereeraat team timeout piumasarinikuugamikku. Aajuna siulleq. Ajutoortoorpaat. Ja. Imminnut aportoorput. Isertorput. Ei, Christina Lange. K-33-mut uggornalaaraluarpoq. Uggornalaarunartorujorujussuuvoq naajorsalaalaalaarpoq målimi ataatsimi. Nuuk 26-raarpoq. K-33 25-raarpoq. Tassa kukkuluttornivaraaqqat tassa taakkua akisupput uani K-33 ajugaanngitsoornerami. Ulapilersoortarneq qasunerallu. Suu, paarlatsissamaat isumalluutit taakkuinnaanerat unamminerup naammassiartornerani malunniukkiartorami. Aajuna uani unamminermi unammilluaqisoq Christiane V. Lange qanillillugu takutsiareerparput. Atagu kinamita aamma allaasinnaalluarpoq aamma allat isiginnittaasiat allaanerusinnaasarmat pisunut. Jørgen Svane arsarluarnerpaaq pissarsiassaanik tunniussisuussaaq. Ja. Aap. Suu. Arsarluaqigami. Målit tallimat angusarlugit kinguaqqasaleraluarneranut allanngueqataavoq. Inaana. Heidi Rask. Taamaasilluta semifinale tallimanngorpat arnani siulleq GSS aamma K-33 semifinalip aappaani Nuuk aamma Akuleriit unammisussat paasereeratsigu unammisussat tullii pissangatigalugit tutaqqivagut. Taakku unamminerat naammassippat aatsaat paasinarsiumaarami kikkut tallimanngorpat semifinalemi kikkunnut unammiumaarnersut maanngaanniit napangereerlaarpugut. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.